Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv nrog rau tsoom kwv tij phooj ywg cov saib txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hnub no kuv yuav coj nej thiab peb sawv daws rov qab los ua ke mus saib paub txog tej xov xwm nyob rau ntawm sab teb chaws Suav dua ntxiv thiab. Xws li los ntsib tag nrho sawv daws nyob rau hnub no twb yog hnub tim 16 lub 6 hlis ntuj xyoo 2021 lawm. Kuv zoo siab kawg nkaus kuv kuj mus tshawb fawb nrhiav tau tsab xov xwm tshiab ntawm no. Kuv yuav muab tshaj tawm rau nraim li ntawm cov ntaub ntawv qhia txog tej ntsiab lus tseem ceeb muaj nuj nqis tuaj pub rau peb haiv Hmoob nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj ntawm no txhua leej txhua tus tau hnov loo lub caij lub nyoog kom sawv daws tau paub ua ke dua ntxiv mus thiab. Tsab xov xwm kuv tau tshaj tawm nyob rau hnub no muaj lub ntsiab lus hais tias nyob rau ntawm sab teb chaws Suav ntuj kuj los nag hlo kawg nkaus ua rau tej toj roob hauv pes pob zeb pob tsuas kuj tau pov los mus txhub txog rau ntawm 100 lub vaj lub tsev raug puas tag thiab mus rau ntawm cov tib neeg nyob ntawm sab hauv kuj puav leej raug tag sim neej hauv tib si lawm. Raws nraim li cov ntaub ntawv tau tshaj tawm los rau ntawm cov nom tswv saib xyuas hauj lwm thiab mus rau ntawm cov tub ntxhais tshawb fawb xov xwm lawv kuj tau muab tshaj tawm qhia tseeb paub meej tuaj hais tias nyob rau ntawm lawv sab teb chaws Suav tseem ceeb tshaj plaws yog nyob rau ntawm sab xeev Kuaj Ntoos, mas nyob rau hnub tim 10 lub 6 hli ntuj nyob xyoo 2021 no, thaum lub sij hawm uas muaj li kws 4 moos tawm mus txog rau thaum 5 moos sawv ntxov ntawd nyob rau ntawm sab xeev Kuaj Ntoos lub ntuj kuj tau los nag loj hlob kawg nkaus thiab. Ces kuj mus txog rau lub sij hawm uas thaum li kws lub 1 moos xub moos mus txog rau 1 xub moos uas twb tav su ntua ntawd, nyob rau lub sij hawm thaum ntawd lub ntuj kws ntawm sab xeev Kuaj Ntoos tau tu nag uas yog kuj tsis los nag ntxiv lawm thiab. Ces mus txog rau lub sij hawm thaum muaj thaj tsam li kws 2 xub moos tawm mus txog rau thaum 3 moos, sab xeev Kuaj Ntoos uas yog npuab hmo rau sab hnub poob, lub pob zeb pob tsuas toj roob hauv pes nyob rau sab ntawd kuj txawm cia li los mus pob thiab txhub mus txog rau ntawm 100 lub tsev uas nyob ze rau ntawm cov pob zeb pob tsuas ntawd thiab, ua rau coob leej ntau tus niam txiv laj mej pej xeem nyob rau sab hauv lawv kuj raug tag sim neej lawm. Raws li tau qhia los mus nyob rau lub sij hawm thaum uas tej toj roob nyob rau ntawd tau tu los mus txhub nyob rau ntawm cov vaj cov tsev ntawd thiab, nyob ntawm cov vaj cov tsev ntawd kuj nyob ze rau ntawm ib txoj kev tsheb hla nyob rau sab ntawd thiab. Lub sij hawm thaum cov av ntawd los mus txhub ces nyob rau ntawm txoj kev tsheb uas hla nyob rau hauv lub xeev ntawd ces kuj mus tsis tau rau txhua qhov chaw thiab ua rau cov tub lag luam mus rau ntawm niam txiv laj mej pej xeem uas yog cov tsav tsheb mus ncaj nyob rau lub sij hawm thaum ntawd muaj txog rau ntawm tsib lub tsheb twb raug nyob rau ntawm cov av thiab mus rau ntawm cov pob zeb ntawd muab txhub mus lawm. Vim rau qhov hais tias nyob rau ntawm cov tub ntxhais txawj ntse lawv kuj tsis tshawb pom ntxiv lawm thiab vim rau qhov hais tias toj roob hauv pes los mus rau cov pob zeb pob tsuas ntawd kuj loj kawg nkaus li. Ces nyob rau ntawm 100 lub vaj lub tsev uas yog rau ntawm cov pob zeb thiab mus rau ntawm cov toj roob hauv pes ntawm no pob los mus txhub, ces ua rau cov tib neeg nyob rau sab hauv kuj tau tag sim neej. Raws li tau qhia los mus nyob rau ntawm 100 lub tsev uas yog nyob ua ke sib ti nyob rau ntawm sab ntawd kuj muaj txog rau ntawm tsawg tshaj plaws yog 1000 mus rau ntawm 2000 leej tib neeg nyob rau sab hauv. Ib lub vaj lub tsev siab kawg nkaus muaj thaj tsam li ntawm 27 tshooj thiab nyob rau lub qi kawg nkaus ces muaj thaj tsam li kws peb tshooj. Nyob rau ntawm cov vaj cov tsev ntawd raug txhub los mus ua rau ntawm niam txiv laj mej pej xeem thiab mus rau ntawm tej nom tswv los lawv kuj sawv daws khiav nyuaj kawg nkaus li. Raws li tau qhia los mus nyob rau lub sij hawm thaum cov toj roob hauv pes ntawd tau tu los mus txhub nyob rau ntawm txoj kev thiab mus rau cov vaj cov tsev ntawd tag, ntawm cov tub ua lag ua luam uas yog lawv tsav tsheb hla nyob rau ntawm txoj kev lawv mus tsis tau lawm, ces lawv yog cov uas tshaj tawm los rau ntawm cov nom tswv nyob rau ntawm lub xeev ntawd tau paub thiab. Nyob rau lub sij hawm uas thaum cov nom tswv lawv txais tau nrab ntawd tag, cov nom tswv lawv kuj coj txog rau cov tub sib pab tuaj los mus rau ntawm qhov chaw yog cov vaj cov tsev mus rau ntawm qhov toj roob hauv pes tau tu thiab txhub los mus ntawm no. Raws li cov nom tswv lawv muab qhia los mus mas nyob ntawm cov av los mus txhub txog rau ntawm pej xeem Suav cov vaj cov tsev thiab txoj kev xwb, ces kuj yog ib qhov yooj yim rau ntawm cov tub sib pab thiab. Tiam sis nyob rau ntawm qhov tseem ceeb tshaj plaws nyob rau ntawm cov nom tswv lawv khwv tshaj plaws ces yog twb yog nyob rau ntawm cov pob zeb pob tsuas ntawd ces kuj muaj txog rau ntawm tej lub pob zeb uas loj kawg nkaus tau pob los mus txhub nyob rau ntawd thiab. Cov pob zeb ntawd ces raws li loj kawg nkaus los mus yog muaj thaj tsam li 5 mev mus rau 6 mev, tej lub pob zeb kheej kheej loj loj ntawd los mus tais txhub txog rau cov vaj cov tsev. Ntawm cov tib neeg uas yog xws li cov tub sib pab ntawd thaum lawv tuaj dawj cov pob zeb ntawd yog ib qhov kev khwv kawg nkaus li thiab. Lub sij hawm thaum cov nom tswv nyob rau hauv sab xeev Kuaj Ntoos lawv kuj tau muab qhov teeb meem ntawm no tshaj tawm tuaj mus rau ntawm sab teb chaws Suav coob leej ntau tus tau paub. Nyob rau ntawm cov teb chaws uas yog nyob sab teb chaws Suav mus rau sab xeev nyob rau yav qab teb thiab mus rau ntawm qaum teb, Xws li nyob rau ntawm lub xeev Guizhou kuj tau pab nyiaj los mus rau ntawm cov nom tswv thiab rau cov tub sib pab uas yog lawv ua hauj lwm nyob rau ntawd. Vim rau qhov tias nyob tam sim no twb yog lub rau hli ntuj ces kuj yog ib txoj kev ua hauj lwm khwv kawg nkaus thiab. Tsis tas li ntawd nyob rau ntawm lawv sab xeev uas yog raug txog rau yav pob zeb pob tsuas los mus txhub ntawm no ces kuj xav tau kev pab los mus rau txhua lub xeev nyob rau ntawm yav qab teb mus rau qaum teb. Lawv pab tuaj mus rau ntawm niam txiv pej xeem coob leej ntau tus uas yog raug kev txom nyem thiab pab mus rau ntawm cov nom tswv thiaj tau nyiaj los mus ua hauj lwm lawm yav tom ntej. Ces nyob rau ntawm cov nom tswv txog rau qhov teeb meem uas yog tej toj pob av tu los mus ntawm no, nyob raws li ntawm cov nom tswv lawv tau tshawb nrhiav thiab tshaj mus rau txhua lub kiab lub khw uas yog cov nom tswv kev zej kev zos kav khw paub tag. Nyob rau ntawm cov nom tswv lawv kuj tau tshaj los mus mas tsis muaj txog rau ib qho chaw nyob rau qhov twg uas yog raug txog rau yav pob zeb pob tsuas mus rau ntawm tej roj roob hauv pes tau pob thiab nphau los mus li nyob rau ntawm qhov chaw uas yog hauv lub xeev no. Nyob rau lub sij hawm thaum uas thaum qhov tau pob av tu ntawm no los mus txhub nyob rau hauv xeev Quảng Đông, cov niam txiv pej xeem thiab mus rau ntawm cov nom tswv loj mas lawv kuj tau muab tshaj tawm qhia los mus hais tias nyob rau 2000 tawm xyoo dhau los no, vim nyob rau saum no yog thawj thawj zaus uas qhov tau pob ntawm no pob los mus txhub loj kawg nkaus li. Vim rau qhov hais tias nyob rau ntawd muaj txog 100 lub vaj lub tsev raug puas tas thiab tsis tas li ntawd nyob rau ntawm ib sab roob uas yog sab pob ruas ntawd ces kuj twb paub vau uas yog pob zeb ntog ntoo ntws los mus txhub tag nrho rau nrad lawm. Ces nyob rau ntawm cov pob zeb ntawm no feem coob kuj tseem yog los mus theem rau ntawm cov vaj cov tsev. Yog tias tsis muaj txog rau ntawm 100 lub vaj lub tsev nyob rau ntawd los mus theem txog cov pob zeb ces cov niam txiv pej xeem mus rau ntawm tej nom tswv uas yog lawv nyob kiag rau sab hauv qab mas tej zaum twb raug cov pob zeb no los mus tua tuag thiab ua rau cov vaj cov tsev uas yog nyob rau sab hauv qab mas haj yam raug teeb meem loj thiab. Ces yog li ntawd nyob rau ntawm tsev neeg ntawd mas xws li cov tib neeg uas nyob rau cov vaj cov tsev tam sim no cov nom tswv lawv kuj tseem tshawb nrhiav tsis tau thiab. Tsis tas li ntawd lawv kuj tshawb nrhiav tau txog cov tib neeg ntawd kuj tsis paub tias xyov av muab txhub tuab npaum li cas los mus. Ces cov nom tswv thiab mus rau ntawm cov tub ntxhais sib pab ntawd lawv kuj tshawb nrhiav tsis tau li. Ces kuj tseem nyob rau ntawm cov tub ntxhais lawv kuj tseem nrhiav txoj kev los mus nrhiav thiab. Tsis tas li ntawd tsheb los kuj tuaj mus khawb tuaj mus kaus saib puas pom txog niam txiv pej xeem coob leej ntau tus uas yog raug av txhub nyob rau sab hauv. Nyob rau ntawm tsab teeb meem xov xwm kuv tshaj tawm nyob rau ntawm no kuj muaj txog tej ntsiab lus uas yog qhia los rau cov nom tswv lawv kuj muab los xaus li no lawm. Vim rau qhov hais tias lawv kuj nrhiav tsis tau qhov tseeb los mus hais tias cov niam txiv pej xeem ntawd muaj txog pes tsawg leej uas yog raug tua thiab cov uas raug av txhub ntawd yog pes tsawg leej. Tiam sis raws li qhov lawv tau paub thiab lawv nrhiav los mus ces lawv kuj paub tseeb hais tias nyob rau ntawm 100 lub vaj lub tsev ntawd qhov tsawg tib neeg tshaj plaws twb yog 1000 tawm leej ces tau lawm xwb. Qhov ntau tshaj plaws twb yog nyob rau ntawm 2000 ces yog feem coob lawm. Ces yog li ntawd kuv kuj muab tshaj tawm raws li cov nom tswv thiab mus rau tej xov xwm nyob rau sab teb chaws Suav lawv tau muab tshaj tawm qhia pub rau sawv daws tau hnov ua ke.